Dito kami, Cornets Fishing daw. Baba! Yeah! Oh, lady angler daw yan. Oh. Mamaya pa. Tingin. Ayalok. Dalawa. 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 Dalawa, dalawa. Ayan na, dalawa. Halika dito. Ayan na, dalawa. Yay! May catch kami, dalawa. May catch tayo, dalawa. Yay! Ako din. Mamaya. Yay! May catch tayo, dalawa. Laro naman. Hawak mo, hawak. Hawak mo, hawak. Hawak. Nawala yung isa. Dalawa dapat. Wag mong ganyanin. Sabi mo, hawak ko. Tigil lang. Huwag ka pigil. Pigil mo na, pigil. Pigil. Meow, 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 meow. Ako din. Ako din. Lagyan natin yan. Wait lang. Pag natapos na ipapa. Ano ba yan? Tatlo pa lang kami. Malapit na daw si mami mo. Hindi pa daw siya nagpahawak ng fishing. Wait lang.